Aprel ayın 27-sindä, ayboba Mihail Çakirin duuma günündä, ana dili yortusu bakılacek. Gagauz dilimizinnän baalı soruşlarlan insan arasına çıktık. Ana dilimizi nasıl koruyalım hem ilerledelim, onnara sorduk. Gagauz dilimiz, o bizim dilimiz. Biz onu korumarsak, kimsä gelmeyecek bizä onu korusun. Em ilk ne biz yapalım lääzım, ama yazık, ani çoyumuz biz yapmêêrız, biz lääzım uşaklarlan lafedelim gagauzça aylelerdä hem evlerimizdä. Televizionumuz hem radiomuz lääzım çalışsın taa çok gagauz dilindä. Hem dä, elbetki, okullarda da gagauz dilini götürülsün o türlü, ani uşaklara aarlık etmesin o gagauz dili, ama olsun ilin hem kolay üürenmää, hem havezlän onnar üürensinnär bu gagauz dilini. Angı laflarlan isteersin danışmaa Gagauziyanın yaşayannarına ana dili yortusuna karşı? Koruyalım dilimizi, koruyalım vatanımızı. Neçinki kimsä gelmeyecek bizim erimizä bunu yapsın. Gagauziya şindän sora 30 yıl nicä kuruldu. Biz lääzım ölä yapalım, ani koruyalım bizim dilimizi, ana dilimizi. Neçin zerä bizdä var nicä sölemää, ani 40 yaşınadan insan, gençlär lafederlär rus dilindä. Uşaklar şindi çekettilär bu uşak başçalarında üürenmää, ama taa az. Lääzım ölä kurulalım bir program, ani bizdä küçüklär dä, büüklär dä, gençlär dä lafetsinnär bizim ana dilimizdä, deyni koruyalım bizim dilimizi. Yaşlı insannarımız gücener, ani gençlär gagauz dilini bilmeerlär, ama genä dä umudu kaybetmeerlär, ani ana dilimiz ilerleyecek. Bän gagauzum, bän duudum Gagauziyada. Onun için bän üünerim, nicä demää, bizim dilimizlän, neçin zerä gagauz dili çok erdä geçer. Türkiyedä dä, çok başka devletlerdä dä biz annêêrız biri-birimizi. Evlatboylarımız büünkü gündä gagauz dilini üürenmäk için hepsi kolaylıkları kullansınnar lääzım, söleerlär orta yaşta insannar. İhtärlar gider, yok kimnän lafetsin, dil kaybeler ihtärlarlan barabar, var nicä demää. Kiyat okumaa üşenerlär bizim okumaa, oturêrlar internettä, internettä pek az informaţiya gagauz dilindä. Te var üüredicilär dä alaşêrlar, ani. Da şindi çeket aaramaa informaţiya, bulacan kalan dillerdä, herbir dildä, ama gagauz dilindä pek az informaţiya. Te ölä olêr, ani bizim bu çok dilin arasında ayırêrız o dili, angısında taa çoyu lafeder, taa kolay. Ama lääzım biz, deyecez, bu büük boyda insannar, büük yaşta. Benim dä yaşım şindi 50-yä yaklaşêr, ama lääzım savaşmaa, lääzım savaşmaa, ne kadar çok lafetmää, o lääzım gelsin senin üreendän. Kimdä kabaat, neçin gagauz dilimiz aar duruma geldi? Bunu da sorduk. Bu takım bir cuvap kablettik. Lafetmää lafederiz biz te, bän deyecäm, ani lafetmeer bizim te Tomay küüyündän uşaklar. Alacez edinci klastan yukarı, altıncı, onnar taa lafederlär. Ama taa küçüklär te, bän görerim, ani onnara hep ölä zor, nicä rumun dili, nicä gagauz dili onnara geler nicä bir yabancı dil. Orada bizim kabaatımız. Bizim büük yaşta insannarın kabaatı. Yok, nicä demää, vakıdımız mı ne kadar lääzım. Makar ki te evdä savaşmaa ne kadar çok lafetmää. Valentina Georgieva Tomay küüyündän duygularını, sevgisini ana topraana hem ana dilinä şiirlerindä açıklêêr. Birisini onnardan annattı. Bucam, bucam, gözäl bucam, ne var sendän paalı, anam? Senin için acıyêr içim, senin için bän kahırlıyım. Çok düüşleri sän geçirdin, çok zeet bizim için çektin. Ama geçti o vakıtlar, geçti o büük cenklär. Bucak büüdü, çetinnendi, ariflendi, girginnendi. İnsan taa üürenmiş oldu hem yaşamak kolay buldu. Ne var başka bu dünnedä sevgim, gözäl sendän? Bucam, evim benim bucam, bän senin uşaan.